Ayan, oh, parang ano yung bata ako. Galing, oh, nagpatuhod, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, parang ano lang, oh, ayan, sumayaw na. Umikot-ikot ang puweto. Oh, bumuka ka. Ginawa ka ng tuhod. Pumasay tsata, ulo naman ng oh, galing, oh, yung ulo, kinapitan. Tumingin na naman, oh, ulo ulit. Daddy, Ayan, here. ang galing naman yan, oh. Galing. Ayan, bumuka ka. Ayan, oh, nanggigil. May Ayan, oh. Tango, oh. Ayun, oh, nalito na. Ayan, oh. Ayan, oh, nakatingin, umatras. Umatras ulit. No. Ayan na, nanggigil, tumalon. Tumalon, talon. Tumalon, talon, ayan na, tumalon, talon. Ayan, Yay! tumalon, talon. Galing, nanggigil, ayan. Ayan na naman, may X daw siya. May X. Tumingin sa TV. Ayun pala, ginagaya niya. Ayun, may X talaga. Ayun, nung ginagaya ng bata. Ayun, ayan, oh, galing, oh. May X. Ayun, dancer pala. Ay.